Me quedé mirando el puño de Javier alzarse en el aire espeso de aquella noche sevillana. Y supe que no era solo un golpe, era el veredicto final de nuestra sangre compartida. «Maricón de mierda», gritó. Y el impacto en mi mejilla no dolió tanto como el eco de esas palabras en el silencio de nuestra casa en Triana. Años después. Ese mismo hermano. Con el cáncer royéndole las entrañas. Se arrastró hasta mis pies y sollozó: «Cuida a mi hijo. Carlos. Eres gay. Pero eres familia. No me falles. Perdonar al que me rompió. ¿O dejar que el odio nos hunda a todos?». Esa pregunta me carcome aún. Como el Guadalquivir que arrastra secretos bajo su corriente perezosa. Yo era el pequeño de los dos. El que siempre seguía a Javier como una sombra en las fiestas de la Feria de Abril. Con sus luces parpadeantes y el olor a churros fritos impregnando el aire. Sevilla nos crió en ese laberinto de patios floridos y balcones de hierro forjado. Donde las madres gritan desde las ventanas y los padres vuelven a casa con el aliento a vino de Jerez. Javier. 3 años mayor. Era el héroe, alto. Con esa mandíbula cuadrada que hacía que las chicas del barrio se sonrojaran. Y un trabajo en la fábrica de cerámica que lo convertía en el pilar de la familia. Yo. Carlos. Era el soñador. El que prefería garabatear dibujos en las servilletas de las tabernas en lugar de patear un balón en el parque de María Luisa. Pero nadie lo decía en voz alta. Nadie. Nuestra madre, Rosa, había muerto cuando yo tenía 10 años. Un cáncer que se la llevó rápido como un vendaval del Levante. Dejando a nuestro padre, Manuel, hundido en botellas de manzanilla y silencios eternos. Javier asumió el rol de padre, hermano y escudo. Me llevaba a las procesiones de Semana Santa, donde el incienso nos ahogaba y los pasos de madera crujían bajo el peso de Cristos sangrantes. «Sé hombre, Carlos», me decía, apretándome el hombro con esa fuerza que ahora sé que era miedo disfrazado. Yo asentía. Pero en mi pecho latía algo que no encajaba en esos moldes de virilidad sevillana, un anhelo por los chicos del coro. Por las miradas robadas en los baños del instituto. El primer beso lo robé a los 17. En un callejón detrás de la catedral. Con un turista rubio que olía a colonia barata y promesas fugaces. ¿Fue torpe? Húmedo. Y me dejó temblando de euforia y terror. Regresé a casa flotando. Pero Javier me esperaba en la cocina. Con los ojos rojos de quien ha husmeado en cajones prohibidos. «¿Qué coño es esto?», rugió, blandiendo una carta que yo había escrito a un chico del barrio. Palabras inocentes que ahora ardían como herejía. Intenté explicarme. Balbuceando sobre amor. Sobre ser yo mismo. Pero él no escuchó. El puñetazo vino como un trueno, directo a la mandíbula. Tirándome contra la mesa de formica que se astilló bajo mi peso. Sentí el sabor metálico de la sangre mezclándose con lágrimas que no derramé. No en mi casa. No en esta familia. Escupió. Y en ese momento, Sevilla se me hizo eterna. Un laberinto donde no había salida para alguien como yo. Me fui esa noche. Con una mochila raída y el orgullo hecho trizas. Dormí en el banco de un parque junto al río. Oyendo el chapoteo del agua contra las orillas de piedra. Preguntándome si el Guadalquivir se tragaría mis secretos. Al día siguiente. Javier no me buscó. Nadie lo hizo. Papá. En su niebla etílica. Murmuró algo sobre arreglarlo. Pero yo ya había cruzado el puente de Triana.
dejando atrás el aroma a azahar que siempre me había atado a esa ciudad. Me mudé a Madrid. A un piso compartido en Malasaña donde los murales gritaban consignas queer y la noche era un bálsamo para mi herida abierta. Trabajé de camarero en un bar de ambiente, sirviendo gin tonics a hombres que me miraban con hambre. Y por primera vez, sentí que respiraba sin ahogarme. Pero el eco de ese golpe no se iba. ¿En las madrugadas? Cuando el metro traqueteaba vacío. Revivía la escena, los ojos de Javier. No de odio puro, sino de pánico. Pánico a lo que yo representaba. A lo que rompía el guión familiar. Llamadas esporádicas de papá me contaban de él, casado con María. Una mujer del barrio con risa de campanas y manos callosas de costurera, un hijo en camino. Miguelito. Que nacería bajo el sol de verano. Vuelve. Hijo. Suplicaba papá. Pero yo colgaba. Con el corazón apretado como un puño. ¿Volver a qué? ¿A las miradas de reojo en las misas del Domingo de Ramos? ¿A ser el hijo pródigo que finge ser Strat por una sopa de ajo? Años pasaron así. Un exilio voluntario salpicado de amores fugaces, un pintor catalán que me dejó por su musa. Un profesor andaluz que lloraba al hablar de su armario cerrado. Me construí una vida en Madrid. Con amigos que vitoreaban en las manifestaciones del orgullo. Ondeando banderas arcoíris bajo el cielo plomizo. Pero Sevilla tiraba de mí como un imán. En sueños donde Javier y yo corríamos por las ramblas del Alcázar. Niños otra vez. Antes de que el mundo nos partiera. Nunca le escribí. Él tampoco. ¿Hasta esa carta? 10 años después. Con membrete de hospital y letra temblorosa, cáncer. Fase 4. Miguel necesita a su tío. Por favor. Carlos. La leí en un café de Chueca. Con el vapor del cortado subiendo como humo de un cigarro prohibido. Mi mano tembló. Derramando azúcar sobre la mesa. Él. ¿Pidiéndome ayuda? ¿Después de marcarme como un paria? Llamé a papá esa noche. Y su voz ronca confirmó, Javier se desangraba por dentro. El hígado devorado por células rebeldes. Y María. Abrumada con turnos en la fábrica. No podía sola. Es tu sangre. ¿Mijo? Dijo papá. Y por primera vez en años. No colgué. Reservé un billete para Sevilla al amanecer. Con el estómago revuelto como el mar de Cádiz en tormenta. El ave me depositó en Santa Justa bajo un sol que quemaba como arrepentimiento. El taxi me llevó por avenidas familiares, el aroma a jazmín trepando por las rejas. El tañido lejano de campanas. La casa de Javier estaba igual. En un barrio obrero de Nervión. Con geranios rojos en las macetas y un triciclo oxidado en la entrada. Toqué el timbre. Y fue Miguel quien abrió, 8 años. Ojos grandes como los de su padre. Pero con una curiosidad que Javier nunca tuvo. ¿Eres el tío Carlos? Mamá dice que vienes de la capital. Como un superhéroe. Sonreí. Pero el nudo en la garganta me traicionó. Superhéroe. Si supiera. Javier yacía en la cama del salón. Convertido en un espectro, piel amarilla. Huesos asomando bajo sábanas raídas. Me miró. Y por un segundo. Vi al hermano de antaño. El que me cargaba a hombros en la romería del Rocío. Gracias. Murmuró. Voz como grava. Intenté hablar. Pero las palabras se atoraron. En cambio,
Le tomé la mano. Fría como mármol de sepulcro. Esa noche, mientras Miguel dormía y María sollozaba en la cocina, Javier me contó su verdad, el miedo a ser débil. La presión de ser el hombre de la casa. El pánico a que mi enfermedad, así lo llamó, mancillara el apellido. Te odié porque te envidié. Carlos. Tú eras libre. Lágrimas surcaron su rostro demacrado. Y yo. Por primera vez. No sentí rabia. Solo vacío. Los días siguientes fueron un ritual de cuidados que me rompían por dentro. Como las procesiones donde los costaleros cargan pasos demasiado pesados. Me instalé en el sofá del salón. Con vistas a un patio donde los vecinos chismorreaban sobre el hijo pródigo que volvió del norte. Madrid parecía un sueño lejano. Con sus nians y libertades efímeras, aquí. En Sevilla. Todo era tangible. Crudo, el hedor a medicamentos impregnando las paredes. El llanto ahogado de María al amanecer. El roce de la mano de Miguel buscando la mía en la oscuridad. Javier empeoraba lento. Como el Guadalquivir que se enturbia antes de la lluvia. Hablábamos poco. En susurros entre morfina y siestas. Me contó de su matrimonio, amor práctico. No pasión, una casa pagada a plazos. Deudas que lo ahogaban más que el tumor. Quería ser el padre que papá no fue. Confesaba. Mirando al techo agrietado. Yo escuchaba. Asintiendo. Pero en mi mente revivía noches de Madrid. Cuerpos entrelazados en camas ajenas. Besos que sabían a rebeldía. ¿Libre? Sí. Pero solo a medias. El exilio me había dado alas. Pero también cicatrices, rechazos de familia. Miradas de extraños en las fiestas andaluzas donde fingía hétero por no avergonzar a nadie. Miguel era el bálsamo inesperado. Ese crío. Con sus rizos revueltos y preguntas interminables. Me arrastraba a parques donde el sol filtraba entre olivos centenarios. Tío. ¿Por qué papá está enfermo? ¿Es porque come mal? Me preguntaba. Lamiendo un helado de turrón que goteaba como lágrimas dulces. Le mentía con sonrisas, es solo un bicho malo. Pero los tíos fuertes lo vencen. En secreto, lo observaba dormir y veía ecos de Javier niño, la misma arruga en la frente cuando soñaba. ¿Cómo negarle a este inocente lo que su padre me negó a mí? Cada tarde. Lo llevaba al alcázar. Paseando por jardines moriscos donde el agua susurraba secretos en fuentes de azulejos. Allí. Bajo naranjos cargados de frutos amargos. Le contaba cuentos inventados, príncipes que besaban a príncipes. Reinos donde el amor no tenía jaulas. Él reía. Ajeno al peso de mis palabras. Pero la daga se hundía en conversaciones con María. Ella. Con su delantal manchado de sopa y ojos hinchados. Me servía café solo y soltaba verdades como balas. Javier nunca te olvidó. Carlos. Lloraba después de pegarte. Decía que era su vergüenza. Asentía. Pero el rencor bullía bajo mi piel. ¿Lloraba? ¿Y yo? ¿Durmiendo en portales con moretones que ardían como estigmas? Una noche. Después de que Javier vomitara bilis en la palangana. Ella me acorraló en la cocina. Eres marica. ¿Verdad? Javier lo dijo antes de. Bueno. De todo. La palabra me golpeó como un eco del pasado. Pero en lugar de huir. La miré fijo. Sí. Lo soy. Y cuido a tu marido no por él.
sino por Miguel. Ella palideció, cruzándose de brazos como escudo. Aquí en Sevilla. Eso no se dice. La gente habla. Respondí con una risa amarga, que hablen. Ya callé suficiente. Papá visitaba esporádicamente, tambaleándose con su bastón y una botella oculta en el abrigo. Se sentaba al pie de la cama de Javier, murmurando padrenuestros entre dientes. Pero sus ojos se desviaban hacia mí con culpa no dicha. Una tarde, mientras Javier dormía, me llevó al balcón. El barrio bullía abajo, niños pateando latas, mujeres colgando ropa al sol. Hijo, perdóname. Ese día, yo debí parar a tu hermano. Sus palabras eran un río seco. Pero algo en mí se agrietó. No es perdón lo que quiero. Papá. Es verdad. Él asintió. Viejo y frágil. Y por primera vez, me abrazó sin rigidez, oliendo a tabaco rancio y remordimientos tardíos. La presión crecía como la marea en la playa de Cádiz. Vecinos susurraban al verme con Miguel, ¿ese es el hermano? Dicen que es de esos. Ignoraba. Pero dolía. Un recordatorio de que Sevilla no perdona desviaciones. Javier, en sus momentos lúcidos, intentaba reparar, enséñale a Miguel a ser hombre. Carlos. No como yo. Reía con ironía. ¿Hombre? ¿O solo humano? Él cerraba los ojos. ¿Exhausto? Y yo me iba al río, lanzando piedrecas al agua, viendo círculos expandirse como mis dudas. Una semana antes del final, Javier me llamó a su cuarto. La habitación olía a muerte inminente. Sábanas amarillentas pegadas a su piel. Prométeme algo. Jadeó, agarrándome la muñeca con uñas como garras. Si me muero, quédate con Miguel. María no lo aguantará sola. ¿Y tú? Tú lo querrás como a un hijo. Lágrimas mías cayeron entonces, calientes sobre su mano. ¿Por qué yo? ¿Javier? Después de todo. Él sonrió débil, porque eres el fuerte. Yo fui el cobarde. Esa noche, no dormí. El peso de la promesa me aplastaba. Un yugo que Sevilla forjaba en sus fraguas invisibles. María lo aceptó a regañadientes, firmando papeles con manos temblorosas mientras el sacerdote murmuraba absoluciones. El funeral fue un torrente de negro, viudas enlutadas, coronas de claveles rojos como sangre. El carro fúnebre serpenteando por calles estrechas hacia el cementerio de San Fernando. Miguel se aferraba a mi pierna, sollozando. Y yo lo cargué, sintiendo su calor contra mi pecho como un juramento sellado. Javier yacía en la caja, sereno por primera vez. Y mientras el cura hablaba de redención eterna, yo susurré al aire, descansa. Hermano. Ahora soy yo quien carga. Pero la carga no era solo Miguel. Era reconciliarme con el fantasma de ese puñetazo. Con la ciudad que me escupió y ahora me reclamaba. Regresé a la casa con el niño dormido en brazos. ¿Y María? ¿Exhausta? Me miró, quédate. Carlos. Por él. Asentí. Pero en mi interior, la tormenta rugía. ¿Podía perdonar? ¿O el odio era el único lazo que nos unía?
La viudez de María se extendió como una sombra larga sobre el barrio, tiñendo los atardeceres sevillanos de un naranja melancólico que se colaba por las persianas entreabiertas. Yo, convertido en tutor improvisado, navegaba entre el duelo y la rutina con la torpeza de quien nunca planeó raíces en esta tierra que me rechazó. Miguel, con sus 8 años frágiles, se convertía en mi ancla, mañanas de cereales derramados y tardes de deberes garabateados en cuadernos con tapas de flamencos danzantes. Lo llevaba a la escuela en el viejo Seat de Javier, oliendo a una colonia y tabaco. Y en el trayecto, inventábamos canciones absurdas sobre toreros que besaban a toros en lugar de matarlos. Él reía. Y en esas risas encontraba pedazos de Javier que no odiaba. Pero el Vic ACH no era ruidoso, era un goteo constante. Como la fuente en el patio que nunca se secaba del todo. María, ahogada en turnos dobles en la textil, volvía a casa con los hombros caídos y la mirada esquiva. Al principio, su gratitud era tibia, platos de espinacas con garbanzos humeantes. Un gracias murmurado al pasar. Pronto, se torció en reproches velados. Miguel pregunta por qué no tienes novia. Carlos. ¿Qué le digo? Sus palabras caían como gotas de vinagre en una herida abierta. Yo masticaba en silencio, recordando noches en Madrid donde el amor era libre. No un interrogatorio. Dile la verdad cuando crezca. Respondía. Y ella bufaba, cruzando los brazos sobre el pecho como barrera. La sociedad sevillana, con su red de chismes tejida en mercados y misas, no perdonaba mi presencia. En la panadería de la esquina, la dueña, una viuda con rosario al cuello, me servía el pan con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Pobre Javier. Dejando al niño con... Bueno. Ya sabes. Sus hijas. Adolescentes con coletas. Cuchicheaban detrás del mostrador. Y yo pagaba y salía, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. En la escuela de Miguel, las madres formaban corros durante la recogida, mirándome de reojo mientras empujaban cochecitos. Una, la esposa del carnicero, se atrevió una tarde: ¿eres el tío soltero? Cuidado, que aquí no todos entendemos. Estilos de vida. Sonreí. Pero por dentro, el viejo fuego ardía. Estilos de vida. Como si mi amor fuera una moda pasajera, no el núcleo de mi ser. Papá, en su decrepitud creciente, era un aliado frágil. Venía los domingos, con una caja de dulces de la pastelería La Campana y cuentos embusteros sobre su juventud de galán. Pero incluso él, en momentos de brandy compartido en la cocina, soltaba veneno involuntario. Javier era recto. Carlos. Tú. Bueno. Dios te perdone. Lo confrontaba. Voz baja para no despertar a Miguel. ¿Perdonar qué? Papá. Ser honesto cuando tú y Javier fingíais. Él bajaba la vista, arrugando el vaso. Y el silencio entre nosotros era más pesado que el calor del verano andaluz. Miguel. Bendito inocente. Sentía las grietas sin nombrarlas. Una noche, después de que María gritara por un juguete roto, culpándome a mí por malcriarlo, él se coló en mi cama improvisada en el sofá. Tío, ¿por qué mamá está triste? ¿Es por papá? Lo abracé.
oliendo su pelo a champú de fresa. Y le conté la verdad a medias: todos lloramos a los que queremos. Pequeño. Pero el amor no se acaba, se transforma. Él se acurrucó, murmurando: te quiero como a papá. Esas palabras me desarmaron. Un bálsamo en el desierto de mi aislamiento. Intenté tejer una red propia. Contacté a viejos amigos de Madrid, que enviaban paquetes con camisetas del orgullo y mensajes de apoyo: aguanta. Rey. Sevilla te debe una. 1. Pablo. Un activista con barba de profeta. Vino en tren para un fin de semana. Paseamos por las setas de la Plaza de la Encarnación, bebiendo cañas en terrazas donde el sol lamía las mesas de mármol. «Estás loco por quedarte», me dijo, besándome disimuladamente en un callejón. «Esto es un armario gigante». Reí. Pero sabía que tenía razón. Pablo se fue, dejando un vacío que llené con caminatas solitarias al atardecer, junto al río donde las luces de los bares danzaban en el agua como promesas rotas. La de Nenén crecía en capas, el peso de la promesa a Javier, el escrutinio del barrio, la frialdad de María que se helaba más cada día. Una discusión estalló una noche de tormenta, cuando el levante azotaba las persianas como látigos. Miguel había traído a casa un dibujo de la clase, dos niños tomados de la mano bajo un arco iris. María lo vio y lo arrugó. Furiosa: esto es por tu influencia. Carlos. ¿Quieres que lo conviertan en lo que tú eres? El niño lloró en la esquina. Y yo exploté por primera vez: lo que soy es alguien que ama sin vergüenza. ¿Y tú? ¿Cuánto tiempo fingirás que Javier no te rompió con sus secretos? Ella palideció. Y el silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el trueno. Me fui esa noche, caminando bajo la lluvia hasta el puente de Isabel II, donde el viento me azotaba como fantasmas. Apoyado en la barandilla, miré el río Negro y pensé en saltar. No por muerte, sino por escape. Pero la carita de Miguel me ancló. Regresé al alba, empapado, y encontré a María en la cocina, con el dibujo alisado sobre la mesa. Lo siento, murmuró. No era perdón, solo tregua. Pero en mi pecho, la olla a presión silbaba, lista para estallar. Los meses se estiraron como chicle, dulces y pegajosos. Miguel creció 1 centímetro. Aprendió a montar en bici por las calles empedradas de San Vicente. Y yo, en secreto, empecé terapia online con un psicólogo de Barcelona que entendía de exilios emocionales. Estás sanando, Carlos, decía. Pero yo dudaba. Sanar en Sevilla era como florecer en sal, posible, pero doloroso. El turning point llegó como un mazazo silencioso. En una tarde de otoño donde las hojas de los plátanos en la Alameda de Hércules crujían bajo pies apresurados. Había llevado a Miguel al parque, con su pelota desinflada y una merienda de bocadillo de tortilla que se deshacía en migas. Jugábamos a lanzarnos la pelota, riendo cuando rodaba hacia los yonkis que merodeaban las sombras de los bancos. Cuando un grupo de chavales del barrio, adolescentes con camisetas de Betis y aires de machos, se acercó. Maricón. ¿Enseñando a tu sobrino a ser como tú? Escupió el líder. Un tipo con tatuaje de cruz en el cuello. Miguel se paralizó. Ojos grandes como lunas llenas. Intenté ignorarlos.
arrastrando al niño hacia la salida. Pero el cabecilla me empujó. ¿Fuerte? Contra un árbol. Javier era un hombre de verdad. ¿Tú? ¿Un chiste? El nombre de mi hermano en sus labios fue el detonante, vi rojo. El mismo rojo de la sangre de aquella noche lejana. Empujé de vuelta. Gritando, no sabes una mierda de mi familia. La pelea fue breve. Sucia, puñetazos torpes. Yo recibiendo un golpe en el ojo que hinchó como un higo maduro. Miguel chilló. Y los chavales huyeron riendo, dejando eco de insultos que se clavaron en mi piel. La policía llegó tarde. Alertada por un paseante. En la comisaría de las Setas. Con el ojo palpitante y Miguel temblando en mi regazo. Declaré con voz ronca. El agente. Un sevillano con bigote de mosquetero. Garabateó notas y murmuró, cosas de jóvenes. ¿Pero usted? Mejor evite líos. ¿Líos? Era mi vida la que era un lío. Expuesta como un Cristo en procesión. Llamé a María desde el móvil rayado, ella llegó furiosa. Con el bolso como arma. Mira lo que has hecho. Ahora todo el barrio sabe. Miguel vio cómo te pegaban por ser tú. Su voz se quebró. No de compasión, sino de pánico. En el coche de vuelta. Silencio sepulcral. Roto solo por los sollozos del niño, tío. ¿Por qué te odian? Esa noche. Solo en el baño. Me miré al espejo, el hematoma floreciendo púrpura. Venas hinchadas como ríos enfurecidos. Lágrimas calientes surcaron mi rostro. No por el dolor físico, sino por el abismo que se abría. Toqué fondo allí. De rodillas en baldosas frías. Vomitando no bilis, sino rencor acumulado. ¿Por qué volver? ¿Por qué cargar con esto? Javier me había roto una vez, ahora. Su sombra me rompía de nuevo. Me acurruqué en el suelo. Temblando. El mundo reduciéndose a un zumbido sordo. Tétrico. Vacío. Como si el alma se hubiera escapado por la ventana hacia el río. María me encontró así al amanecer. Hecha un ovillo. En lugar de consolar. Soltó la bomba, quizás sea mejor que te vayas. Carlos. Por Miguel. No puedo con más escándalos. Sus palabras fueron un puñal helado. Confirmando lo que el barrio susurraba. Empaqué esa mañana. Mochila al hombro. Con Miguel aferrado a mi pierna, no te vayas. Tío. Eres mi papá ahora. Ese papá me partió en dos, lo abracé fuerte. Oliendo su inocencia. Y juré en silencio que no lo abandonaría. Aunque significara arrastrarme por el fango. Papá irrumpió entonces. Alertado por un vecino chismoso. No seas idiota. María. Carlos es familia. Discutieron en la cocina. Voces como truenos. Mientras yo consolaba a Miguel con cuentos de príncipes valientes. Al final. Ella cedió. Exhausta, quédense. Pero cambien. Sean. Normales. Normales. La palabra me quemó como ácido. Esa noche. Escribí una carta a Pablo en Madrid, vuelve. Necesito aire. Pero no la envié. En cambio, me hundí en el sofá. Mirando el techo.
El dolor físico, un eco lejano del emocional, roto. Expuesto. Al borde del abismo. Los días siguientes fueron niebla. Evitaba el barrio. Saliendo solo al alba para comprar en mercados lejanos. Donde los vendedores no conocían mi historia. Miguel dibujaba más, ahora. Superhéroes con capas arcoíris luchando contra monstruos de sombras. Este eres tú. Tío. Decía. Y yo sonreía. Pero por dentro. El vacío se expandía. Llamadas a terapia se volvieron diarias. Estás en crisis. Carlos. No huyas, confronta. ¿Confrontar? ¿A quién? A Sevilla. ¿Que me devoraba vivo? El punto de no retorno llegó en una cena familiar improvisada. Papá trajo vino. María cocinó paella con conejo que sabía a cartón. Y Miguel contó chistes malos. Bajo la luz amarilla de la bombilla. Javier parecía presente en las fotos enmarcadas, sonriente. ¿Entero? Bebí demasiado. Y las palabras brotaron como vino derramado. Javier me pegó por ser gay. Me llamó monstruo. ¿Y ahora? Su viuda me echa por lo mismo. Silencio de plomo. María lloró. Papá palideció. Miguel preguntó, ¿qué es gay? El mundo se detuvo. Ahí. En esa mesa sevillana con servilletas de ganchillo. Toqué el fondo, no huida. Sino verdad cruda. Me levanté. Tambaleante. Y salí al patio. La noche era estrellada. El aire cargado de jazmín. Me senté en el bordillo. Fumando un cigarro robado. Y dejé que el llanto viniera, sollozos guturales. Como un animal herido. Tétrico. Sí. Pero liberador. Por primera vez. No fingí fuerza. Solo fui, roto. Humano. Vivo. El clímax no fue un grito en la Plaza Mayor ni un escándalo en las Ramblas, fue un susurro en la penumbra de la cocina. A las 3 de la mañana. Cuando el barrio dormía bajo un manto de silencio roto solo por el ronroneo lejano de un gato. María me encontró allí. Con una taza de té frío entre manos temblorosas. El hematoma ya amarillento recordándome la fragilidad de todo. Ella se sentó frente a mí. Delantal a un puesto. Ojos rojos de insomnio. No puedo más. Carlos. Javier se llevó mis fuerzas. ¿Y tú? Tú traes más tormentas. Sus palabras eran un eco de Javier. Pero esta vez. Algo en mí se negó a doblegarse. Me incorporé. Voz firme como el hierro de las rejas sevillanas, tormentas. Eso es lo que soy para ti. Pero mira a Miguel, él no ve tormentas. Ve amor. Amor que tú y Javier me negaron. Ella abrió la boca para replicar. Pero yo continué. El torrente desatado después de años de presas. Tu marido me rompió la cara por ser quien soy. Me echó de casa como a un perro. ¿Y ahora? ¿Yo soy el villano por cuidar a su hijo? No. María. No más. Me quedo. No por ti ni por Javier. Sino porque Miguel me necesita. ¿Y si eso significa que el barrio hable? Que hablen. Que se jodan. El aire se espesó. Cargado de electricidad como antes de una tormenta del Guadalquivir. Lágrimas rodaron por sus mejillas. No de rabia.
sino de rendición. No lo entiendes. Aquí. En Sevilla. Ser diferente es una cruz. Javier lo cargó por ti. En secreto. Se odiaba por no protegerte mejor. Sus confesiones cayeron como azulejos rotos. Javier había llorado años. Visitado terapias eclesiásticas para curar su culpa. Amado a Miguel con fiereza para compensar lo que me quitó. Me rogó que te trajera de vuelta. Dijo que eras el mejor de nosotros. Me quedé helado. El té derramándose en la mesa como sangre diluida. No era absolución. Pero era verdad, Javier. El verdugo. También había sido víctima de la misma máquina que nos moldeaba. Entonces, ¿por qué no me lo dijiste antes? Pregunté. Voz quebrada. Ella se encogió, miedo. A perderlo todo. En ese momento, la confronté no con puños, sino con honestidad. El miedo nos robó a todos. Pero yo no huiré más. Enséñame a ser familia. María. De verdad. Ella extendió la mano. Temblorosa. Y la tomé. No fue abrazo épico. Solo un puente frágil sobre el abismo. Al día siguiente. Conté a Miguel una versión suave. Ser gay es amar como el corazón dicta. Pequeño. Y tu papá me enseñó. A su manera. Que el amor gana. Él asintió. ¿Serio? Y dibujó un corazón dividido en dos. Pegado con cinta adhesiva. Ese dibujo lo clavé en la nevera. Símbolo de nuestro clímax callado. Papá. Enterado por el viento del barrio. Vino con una botella de fino y ojos húmedos. Hablé con el cura. Dice que Dios ama a todos. Reí amargo, incluso a los que no encajamos en sus moldes. Él calló. Pero al irse, me dejó un viejo álbum, fotos de infancia. Javier y yo en la playa de Matalascañas. Arena pegada a la piel. Sonrisas sin sombras. Ojeándolo. Lloré no por pérdida, sino por posibilidad. El barrio no cambió de la noche a la mañana. Susurros persistían en la cola del súper. Miradas en la plaza del Salvador. Pero yo caminaba erguido. Mano en la de Miguel. Respondiendo con sonrisas que decían, sí. Soy gay. Y orgulloso. Una vecina. La panadera. Rompió el hielo un día, perdona lo de antes. Mi hijo es como tú. Oculto. Compartimos café. Y en su confesión. Vi grietas en el muro sevillano. Con María. La tregua floreció en rutinas compartidas, cocinar paella los domingos. Con ella enseñándome a sazonar el arroz como en Triana. Hablábamos de Javier sin lágrimas, sus risas en las ferias. Sus silencios pesados. Te quería. Carlos. A su torpe manera. Admitió una noche. Mientras planchábamos ropa bajo la tele que murmuraba flamenco. Asentí, y yo a él. Ahora lo sé. Pablo volvió. No como salvador, sino como amigo. Paseamos por el río. Besos robados en bancos ocultos. Y me dijo, estás arraigado aquí. ¿Eso es fuerza? Me quedé. No por obligación, sino por elección.
El clímax había sido decir no más silencio, rechazar el sacrificio impuesto. Reclamar mi lugar en esta familia fracturada. Miguel. Testigo mudo. Creció un poco más ligero. Tío. Cuando sea grande. Seré como tú, valiente. Esas palabras fueron mi corona. No de oro, sino de luz sevillana. La sanación no llegó en fanfarrias ni en procesiones triunfales, fue un hilo tenue. Tejido en los pliegues cotidianos de Sevilla. Donde el sol besa las tejas y el río susurra absoluciones. María pagó su precio en noches de insomnio. Confesando a un grupo de apoyo para viudas donde. Sorpresa. Encontró otras con hijos diferentes, sus culpas enterradas. No se transformó en aliada ruidosa. Pero su silencio se volvió cómplice, un buenos días de con café doble. Una mano en mi hombro cuando el barrio pinchaba. Javier. Desde su tumba en San Fernando. Le rondaba en sueños. Y ella murmuraba plegarias no por perdón divino, sino por paz terrena. Él te debe esto. Me dijo una vez. Pasando un plato de migas. Su OHN era un velo que se rasgaba lento. Dejando ver a la mujer rota bajo el yugo del machismo andaluz. Yo no gané trofeos. No hay finales felices de película. Solo una vida que se endereza como un río después de la crecida. Miguel floreció, en la escuela. Defendía mi especialidad con punos infantiles cuando chavales se burlaban, en casa. Pedía cuentos de amores libres. Donde príncipes elegían corazones. No coronas. Lo llevé a su primer orgullo en Sevilla. Banderita arcoíris en mano. Bailando al ritmo de tambores bajo la giralda que nos velaba. Esto es familia. Tío. Gritó sobre la música. Y yo supe que Javier. En alguna corriente etérea. Sonreía. Papá envejeció con gracia inesperada, se unió a un coro parroquial que cantaba villancicos con toques queer. Riendo de sus propias rimas torpes. Murió un invierno suave. En su cama con vistas al patio. Murmurando, hijos míos. Sed libres. Su funeral fue luz, Miguel leyó un poema sobre puentes. No muros. Y María lloró sin vergüenza. Heredé su reloj de bolsillo. Con grabado, tiempo cura. Y lo llevo cerca del corazón. Tic-tac como recordatorio. Pablo se quedó. No como salvación. Sino compañero, compartimos un piso en el casco antiguo. Con balcón a la calle Sierpes donde flamencos improvisan al atardecer. Nuestros besos son públicos ahora. Robados en terrazas de teterías moras. Y el barrio. Cansado de chismes. Nos ignora o saluda con un buenas. Amamos con la ternura de quienes han sangrado, noches de vino y confidencias. Mañanas de croissants compartidos. Sevilla te ha domado. Bromea él. Pero sé que es al revés, yo la he humanizado. La cicatriz del puñetazo persiste. Un lunar plateado en la mandíbula que toco en momentos de duda. Pero el odio se disolvió. Transmutado en empatía, Javier no era monstruo. Solo hombre atrapado en jaulas que no eligió. Visito su tumba con Miguel. Dejando claveles rojos y contando anécdotas de su risa tronante. Papá era fuerte. Pero tú lo eres más. Dice el niño. Y en esa verdad. Encuentro paz. Ahora. En las noches de verano. Cuando el azahar perfuma el aire y las guitarras lloran en patios lejanos. Me siento en el balcón con una caña fría. Mirando las estrellas sobre la giralda.
Miguel duerme dentro. Soñando héroes, Pablo ronca suave a mi lado. ¿Perdono del todo? No. Pero elijo soltar. Porque al final. En esta ciudad de pasiones crudas y redenciones calladas. El amor no es ausencia de dolor. Sino caminar con él hasta que se vuelva luz. ¿Y si alguien pregunta por el lazo que nos unió y partió? Respondo con una sonrisa sevillana, ¿el puñetazo? Fue el comienzo del abrazo más largo.